Hello friend song, Shillong Tiri Formula Kokborok Today Target ni channel ni bwkhaktwi nokno ang lamsogo. Phaidi miyani salo nailainai. Miyani salo wngkha 9 house rimani ending line o phaio, FR o 1 9. Hwnkhe 9 ending norok nugwi mano, hwnkhe totally nangliya, house line rimani ang, ending line wng thangkha. Hwnkhe phaidi, mo holainai, miyani salo to nangliya, tinini salo nailainai. 1 tarik 10 mas 2024 ni salo, 1 tarik ni salo, phaidi, swkang formula nailaigana. Formula wngkha 1 9 bai 1 2 3 4 5 9 0 0 2 2 2 2 0 2 4 4 4 2 6 8 8 8 4 6 0 2. 2 bai 0 no plus khaikhai 2 no, 2 ni value cutting khai 7. Hwnkhe norok oro nugwi mankha friend song, 2, oro khe 7, oro bo 2, oro khe 0. Hwnkhe friend song norok mo formula no norok naimano. Tinini 1 tarik 10 mas 2024 ni salo mo game play wngno wngya oroni bisingo, mane house yakhai ending line o tongnani bohut chance kwbang tini salo, 90% o common riwo ang. Hwnkhe phaidi mo holaigana. 2 bai 0, hwnkhe 0 ni value 5, hwnkhe 2 ni value 7. Bayasong mo wngkha house ending line naimani bayasong mo formula. House yakhai ending line o tongo. Mo sob somoi continue no regular bui tongo mo khepe. Hwnkhe house yakhai ending line o tongnani bohut chance kwbang. Hwnkhe FR o phaiya hwnkhe SR o phainai. House yakhai ending mo ma tongnai bayasong 2 7 0 5. Hwnkhe FR o phaiya hwnkhe SR o thang painai. SR o phailai riya hwnkhe borok FR o phainai. Hwnkhe tini salo ang, miyani salo to 9 ending FR o no phaio mo formula ni motabek hwnkhe. Hwnkhe tini bo ang haino hai no bisas khaio tini salo 2 bai 7 0 5 mo, 2 7 0 5 mo house yakhai ending FR o no game play Shillong Tir counter khaina hwnwi ang asa khaio. Phaidi mo holaini bayasong. Phaidi house line nailainai bayasong. House line kha tinini salo bayasong only chaita rinai nokno agi bo rwo bayasong. 7 3 9 0. Only chaita bayasong, ending line wngkha 5 0 7. Bayasong hwnkhe 5 0 7 ni bisingo ending line tinta no rwo tini salo ang nokno. Hwnkhe mo oroni bisingo 5 jotoni slai common kwbang wngjago ang. Hwnkhe mokhe normal o thangdi. Bayasong 0 bai 7 no. Hwnkhe 5 no hit no ridi. Hwnkhe house hwnkhe ta phaidi holainai bayasong. House line nokno ang 7 3 9 0 only chaita ni bisingo hit hwnkhe mo 7 and 9 wngjago bayasong, mo hit o play khaidi. Hwnkhe 3 bai 0 no khai normal o play khaidi bayasong. Hwnkhe phaidi nalainai value bo norok chajak tongkha norok naharwi thwngmano. Tini 1 tarik 10 mas 2024 ni salo. Value wngkha 45 ni value, value bayasong, 09, 90, 40, 04, hwnkhe 54, 45, hwnkhe 59, 95, hwnkhe only chaita, only atta kwlaio value bayasong, 45 ni value, 09, 90, 40, 04, 54, 45, 59, 95. Only atta. Norok mo chajak tongkha norok value nahar thwngmano tini ni salo. Hwnkhe phaidi holaini bayasong. Tini ni salo tei kaisa kobor nani bwkhak thanai all pair bayasong. All pair wngkha tini salo 00, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99, all pair tini salo bayasong. FR o phaiya hwnkhe SR o phainani chance kwbang. Haino hai repeat, miya to 55 kogo SR o. Repeat tini salo FR o ya khe SR o phainani chance tongo. All pair bayasong chajak tongkha norok all pair bo norok choose khai thwngmano 00, 11, 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99 oroni bisingo ang khai jotoni se komong jago bayasong, 00, hwnkhe 88, 44, 33 bayasong tei normal o thwngmano. Hwnkhe bayasong norok chajak tongkha mo all pair bo nahar thwngmano norok. Tini ni salo 1 tarik 10 mas 2024 ni salo. Hwnkhe hello bayasong norok no kaisa ang sao, ani mo formula thaisingo phunukmani, o formula ni bisingo no 2, 0 haino hai repeat phunukjago bayasong, 0 ni value 7, mo first o FR o phaiya hwnkhe SR o, 2 house ya khe ending 2 ya bayasong, FR o phaiya khe SR o, 2705. Mo FR o phaiya hwnkhe bayasong SR o phainai, house ya khe ending. Abo hai common tongo tini salo. 90% common riwo, hwnkhe ang asa khaio SR o to riglak, FR o no phainai hinwi ang asa khaio mo. 2705 house ya khe ending line o tini FR o no tongnani chance kwbang. FR o phailiya khe SR o thang painai bayasong. Tini joto aswkno bayasong nong bagwi ang je formula kwtal tubui phaimani aswk dini nong bagwi ang formula tubujakya tini nang puila. Tai ani video no chajak tongkha khe like subscribe khaina ta pokdi bayasong. Tamoni nini takhukni channel bo kwtal no kho. Hwnkhe tini joto aswkno bayasong phaidi. Next o malaina, hambai.